Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, ang nagpailingad itinagan nga Enrico, nga iti agdama kat adda iti Espanya. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, agarup sa nga 15 atawan akon nga OFW. Kat no Jack Mariro, 2005 idinaudi ang nangagak daytoy a drama. Sa anak met amaykan iti gundaway adumngeg no agbakasyonak, tamaibus met ti oras ko a makibanbanding kadagiti kakabagyak. Iso akas ta unay ti ragsak ko, idinangagak daytoy a drama iti YouTube. Dagos ang nag-subscribe bak iti channel yo, tapno awan ti maliwayak nga upload yo. Ilingad naklaangan itinagan nga Enrico, kat iti agdama, addaak dito Espanya. Kaadwan kadagiti na idrama yo, kat padas dagiti OFW akas kanyak, kat makunak nga agpayso amin dagiti insalaysayda. Siyak a mismo, adamat kapadasak ididamo a nagabrodak, ngam saan adito'y Espanya. Pasensyakan no jakon ibaga no anya apagilyan ti nakapasamakan ti padas ko, tapno di dantukat ko naan amang daddadaelak. Ta saan mat nga amin nga adda ijay kat nakapasar iti napasarak. Sapay la ko mga rod, ta makaibati akmet itilinglingay kan adal kadagiti padak nga OFW, nang runa kadagiti agpangpanggapmet nga agabrod, akailyan tayo. Kaya't mo asawan, nag-renew kayo kontratam dito abroad, Agnes? Kapilitan, Enrico. Tawan pa'y maturnong ko. Ganda ni pinagbayad mi amin iti utang tinatgadak iti lasot ti talo atawan. Agnes? Maawatan na ko ma, Enrico. Amumot doon niya ti at akapibiyat mi dita Pilipinas. Nakaro-karo na ilumlum kami pa iti utang. Iti nagsakit kan pimusay day di amak. Maawatan ka, Agnes. Ngam kailiw kan. Naimbag ko mo nagbakasyon ka mat, tapno maupup ti iliw ko kun ka. Hakin ka. Hakin saan lang nga siyak. Amok nga oray ti pamilyam, kailiw da kamatan. Enrico. Mabalin mo't nagbakasyon ka, oray makabulan laan, saan ka di? Mabalin? Ngam pampanunutak namin ti gastusak. Saan mo't na ibaklay ti employer ko ti gastos ko no bilang? Bukod ko ti gastos. Iso asapay lang ko matamaawatan no apay asa anak ko nga agbakasyon. Sige nga, Roda. Basta agan nagkakanayon dita, Agnes. Kat kanayon ko matandaanam, nga ay ayatan ka unay-unay. Anya jay kunam, Enrico. Agabrodak, mama. Kaya't ko tagbakasyon. Sikaman, Enrico. Sa dino ti pagbakasyonam. Injay ayan na, Agnes, mama. Kailiw mo at talagang ti kaayan-ayat mo, anya. Jack ilibak day ta, mama. Agtalo tawanan na saan kami nagkita. Oh, saan ka ni nagbakasyon? Nag-renew iti kontrata na, mama. Kaya't sana makabakasyon. Tamasayangan iti gastos. Sa bagay, praktikal mat itan ti panagbiag, anak ko. Adamot punto ni Agnes kat, rumbang la maawatam. Maawatak day ta, mama. Ngam gapoy tinalaos nga iliw kun kankwana. Kaya't ko tagbakasyon ita ayan na. Tapno makapaginilaw kami mat. Adakan ka day ta, anak ko. Ang kasanon nga di imbangon mo ang negosyo. Kinasalita ko ni Insan Antonio. Isupay lang ti makam mo. Oh, anya nga, Enrico. Kumusta dagiti papeles mo nga ipagpagnam? Ayos aminin, mama. Naornos kon. At damot ton plane ticket ko. Kompleton. Kat, tipag naadam nga ijay.
Adan pag naidak niya mama. Iti dagos ni Agnes. Kasta ka di. Ipalagip ko laang Enrico. No agdagos kay ti ayan ni Agnes, agtanang kayo. Laglagi pa mga da trabaho ni Agnes ijay. Kat no madisgrasya, ang mga noan niya pa iti mapasamak kan kuana. Mama, Oh, apay ang nagsanaay ka. alokuyok ni Agnes nga agawi din, mama. Anya, apay, anak ko. Basta kasta tipanggap ko, mama. Ikagumak nga alukuyin ni Agnes nga agawi din. Umadanin ti umay ko dita, Agnes. Agkita tamot langan, kalpasan ti naundaya panawan. Enrico, Oh, apay, Agnes. Kasla naliday ka mo titi impadamag ko, adandanin ti panagkita ta. Ada ka di parikot? awan Enrico, awan. Sigurado ka, Agnes? Sa baling amin ti tinor ti timag mo. Awan, kunakmat. Laban lugak laang. Sigurado ka? Wan, patyanak ko ma. O sige, agin na na ka nga rodan. Sana bale, taagkita tan iti mabiit. Iti ipapan ko iti pagilyan nga ayan ni Agnes akaayan ayat ko. Napalalo ti panagtibayok manang Emmy. Panagriknak ket adda maduktalak apakapasakitak iti husto. Gapukat nga rod iti sabali adjar na kadagiti naudi a panagsarita mi. Ididandanin ti ipapan ko iti ayan na. Nakagtengak nga rod iti pagilyan nga ayan ti kaayan ayat ko. Kat nalaos ti ragsak ko, takalpasan ti naunday a panawen, nagkita kami matlaangan. Dito'y nga rod anaamwak, no apay asabali ti jarna a nakisarsarita kanyak, sakbay anapanak iti pagilyan nga ayan na. Kunak man no legal ti umay mo ditoy, Agnes. Isang arod ang nagdakil ti nagastos mo nag-abroad. Saan ay, ha? Kastamot ti amok ididamo Enrico, ngam naloko ak gayam. Awan ti employer ko asin ang putak ditoy. Nagkalkal la utang akpay nga rod iti lasod ti makabulan. Naimbagtada ka ilyan anaasi anang tulong kanyak. Inserek nak iti pagpapaayak ita a restaurant. Pilipino matlaang ti akin kukwa. Inawat nak, nga uray illegal gayam ti umay ko ditoy. Anyakit gaya mo tinapasamakan ka ditoy. Una yan. Dayta ti makagapo. No apay anadlaw mo adanda ni Jack kumakayat nga umay ka ditoy, Enrico. Tadyak kayat amadoktalam ti kasasaad ko ditoy. Sana bali, Agnes. Adda akon. Iyawid kan. Ha? May isa kadagiti kang runa nagagarak na imay ditoy. Katap no iyawid ka, Agnes. Agnes. Iso apang ngasim. Agawid ta ko man iji Pilipinas. Enrico, siyak tagpakaasikan ka. Di nakpilitan nga agawid iti Pilipinas. Adupay tinaskan abayadan mi. Kayat ko maiyaon iti rigat ti pamilya. Iso pa nga asim ta di nakpilitan nga agawid iti Pilipinas. Agnes, tulungan ka kadagiti utang ni anas kinabayadam. Basta agawid ka kuman. Pang-asim. Saan, Enrico? Ha? Diyak kayat ti kasta nga imbagam. Di ka kayat mairaman iti parikot ko. Nakababain. Iso pa nga asim. Maawatan na kuma. Pang-asim, Enrico. Sapay lang kumata maawatan nak, mama. Enrico, anak ko. Abangan no maisagmak kay di kasta nga aramidam. Saan, mama? Saan da kapag danagan? Apay nga min, abasa ko na. Pang-asim, mama. Maawatan dak kuma.
Amoy ma. Amoy mo't ngay ayatok na Agnes. Enrico, Saan ko ang mabali na panawan ita dito'y na Agnes? Nang runa ta na amwa kung ti mapaspasamak kan kwa na. Di kag danag mama. Awan ti daka sa mapasamak kanyak dito'y. alangarod, ngam pangasim, aganad ka dita. Jak lakit di ka ba alano dadaka sa mapasamakan ka? Wan mama. Ikalik. Agan nadak. Kat agyaman nak tamaawatan nak. Tandaan nam Enrico, saan arumbang amaamon ni boss nga agayan ayat ta? Amangan no saan nakangaawaton iti restaurant. Ibagam kan kwa na ana biktima kamot iti illegal recruiter. Di mo ibaga at tourist visa laang ti dokumento nga imay ditoy. Sige Agnes. Laglagi pag timbagam. Saan laday ta? Ikagumaam ti agulimak nga uray anya pa'y ti maduktalam no bilang tamaawat ka iti trabaho. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Basta, maamuam to no anya ti kayat ko asawan. Tandaan am amin nga ibagbagakan ka ita. Masapul nga agtanang ka, tapno saan ka ang maisagmak. Di mo't ko na mapilipino mo't lang dakin kukoy ti restaurant? Uwan, Apay nga ron anas kan Enrico, pangaasim, dumngag kalatan kanyak, katong palom amin nga ibagbagakan ka. Kangay kabarbaro ka din, Troy. Iti kitchen ti pakay distinwam. Tamulong kay Jay. Aginaw, agdalos ka namin na matrabaho iti kitchen. Rumbang nga tumulong ka. Nawatam, when, sir? boss ko na. Takas ta ti awag kanyak dagiti padam nga agtrap-trabaho dito yung restaurant ko. When, boss? Da ka din pag nadam ditoy. Kanuawan, mapalin nga agnaud kay ti bodega, tapno adda ta agbantay dito yung restaurant. Adan pag nadak dito'y, boss. Adda timulong kanyak. Kat isumat lang tinangibagang agal-ala kayo iti trabahador yo akailyan nyo a Pilipino. Adan pag nadak dito'y, boss. Idida mo, impagarup ko no istrikto laang ti amo mi a Pilipino nga akin ko ka iti restaurant iti daydi a pagilian manang Emmy. Ngam bayat nga agbaybayagak ijay, naduktalak a malaksid a narungsot ken naimot. Gip-gip iton napay dagiti trabahador na a Pilipino. Tirigat na, awan apulos ti makaiturad a mangibaskag iti madi nga aramid na, tamalaksid nga da koneksyon na. Ipulong na pa'y kadagiti otoridad ti asino man amang kontrakan kuana. Apanggapwan tumutan dagiti otoridad amang kemeg iti masaknan. Taamin kami kat ngarod a nagtrabaho ijay, kat awan ti legal a papeles na. Ado tinaduktalan ken naimatangak amay kaniwas nga aramid ti Pilipino nga akin kuka iti restaurant a nagpaayak iti dayjay a pagilian. Kas iti na minsan. Agnes, anya tinapasamak. Apay akin magdag iti pulis ni Manang Margaret. Nagreklamo, tadakkel ti inkaltas ni boss iti sweldo na. Katkastam tinapasamak. In-report ni boss nga awan ti legal a papeles na. Anya? Imbaga na ko maangamon ni boss nga awan ti legal a papeles na. Ngum inawat na lata nagtrabaho dito eh. Sabali ti imbaga ni boss kadagiti pulis. Imbaga na anaduktalan na nga awan ti legal a papeles ni Manang Margaret. Iso nga in-report na. Anya? Anya? Nagalasan ti ugali ti Pilipino nga amo tayo. Nagalas. Di nakpagnanagan dito mama. Nasayati ka sa saad ko. Sigurado ka, Enrico? Wan mama. Da kayo ngay. Kumusta kayo dita? Nasaya at anak ko. Uwan kayam, naawagam ka din minsan mo, Atonyo. Adan sa ibag
na maipapaniti imatmaton na negosyo. Nagsarita kami, mama. Naibilin ko nagitirong bangaramidan na. Nasaya at no kasta. Kat, kaano nga kawit kayo ka ni Agnes? Diyak pa'y maibaga, mama. Ngam di ka agdanag. Tasaan na ka mauma mga lukoy kina Agnes. Kat iti ka nito nga manugot. Agawid kamin. Agnes, madya talaga tiriknak. Kung nagtumot ngamin kan kaasaan kan asumrek, ngam nagpilit ka pa'y laang. Ang mga numadlaw na ka pa'y ni boss. Di ka agdanag. Ika gumakti saan nagpadlaw ko ana. Kabaalam ka di? Sigurado ka? Wen, Alan, agsubli ka niti trabaho mo. Sana ron ba nga makita na ka ni boss nga da dito kitchen. Panawan na kung dito eh. Tagin nawak pa eh. Sige na, Rod. Aganad ka. Agkakapsuta ka talaga. Kasla na barak. Anya nga Dagit ibaso ang nasakit ko. Natnag kat nabuhong dan. Unel kasi ka, Enrico. Amom ka din umano ti gatad, dagiti na buong mo apaso dito kusina, ha? Amom ka di? Boss, pasensya kayo na. Medyo madingamin tirik na ka. Tikit di bagam, nang ka. Gapo iti inaramid mo. Saan ka ngagsweldo iti 2 bulan? Anya? Boss, saan mo tamabalinday ta? Awan asik, kadagiti kasken ka nang. Basta saan ka ngagsweldo iti lasod ti 2 bulan. Kapno mapayadam ti sumagmamano abaso a binuo mo. Aglablabos ka. Enrico, di mo ilayat kanyak daytay mo ko ginamatam. Amang ano, numaiduyok mo kanyak dayta. Talaga nga iduyok ko kan ka dayto'y taglablabos kan. Kailyan da ka pa'y. Ngam sikat imang idadanas ka na kami. Iso na saysayat numapukaw ka na hayop ka. Ayop! You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Aklo nag-asimip nga ti panagkitak iti day di aka nito, manang Emmy. Iso na aramid ko ti kasjay. Nakulaapan ti panunot ko gapu iti sagubanit ken pungtot ko. Nakapagpanunot aklaeng iti limpyo, idi inanawanak ni Agnes. Kat naamiris ko ti dakkel abidot an aramid ko. Ngem dayjay apagteng tinangipaay kirad ti pakinakam dagiti kailyan nga agpapaay ijay. Kat sangsang kamaysa kami nga imasidag iti embahada ti Pilipinas tapno agpatulong. Saan kami matanapaay? Kat naduktalan pa'y ti madi nga aramid tinagbalin nga amo mi. Tinulungan na kami ti embahada ang nagawid. Kat kabayatan ti kaadami di ta Pilipinas, plinano mi ka ni Agnes ti amin. Agingga nga agpada kami ang napagasatan ang nakaumay dito Espanya. Kat dito'y matan, abinukal mi ti pamilyami. Kat maragsakanak ang mangibaga nga agingga ita, nasaya at lata ti trabaho mi nga agasawa. Iso ang makatultulong kami kadagiti pada a Pilipino nga adda ditoy. Daytoy tipadas ko, kas may sa nga OFW, ajak to malipatan. To'y pagayam mo, Enrico. Pagayam nga Enrico, agyamanakkan ka pagayam ko, gapo iti panangibinlay mo iti padas mo. Naalas a panunutan nga dalat ta sumagmamano a kailyan tayo,
nga imbes nga isuda ti mangisakit kadagiti pada a Pilipino iti balasiw taaw, saan ta isuda pa iti kang runaan a mangidadanas kadakwada. Nagasat kamet ta naurnos ti nagbalin a parikot mo iti dayjay a pagilyan, ket naipaayam iti kired dagiti kakailyan a ginundawayan ti nagbalin nga amuyo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyag. Intun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugu, iti danal tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, a nagpailingad itinagan a Faith, nga iti agdama, kat adda ijay Colorado, USA. Kastoy man ti kunana, Dear Manang Emmy, Faith kunam kumalatan kanyak. Naganda ito iti anak ko, kat iso ti kayat ko nga iyawag mo kanyak. Di makalak dita Pilipinas, kat idila ang taon 2017 ang nakagtengak ditoy. No adda dagiti makuna a single mom, mamati kayo siguro nga addamat single dad, gaputa kasta ti estado ti amak. Nasingpet ti amak, kat awan ti makunak kenkwana. Tano siyak ti pagdamagan nyo, makunak at ti amak ti the best father in the world. Ngam gagangay laeng matsiguro, asapulen ti anak, ti inana. Kablaawan ka, anak ko. Nakaturpos ka niti high school. Ipampanakkel ka launay, Faith. Agyamanak papang, agyamanak unay. Oh, kasano nga rod, anak ko? Agawid dan, tapno mangrugin ti pasken ni Jabalay. Ha? Pasken, papang? Wen, anak ko. Sigurado nga ita, nakasaganan dagiti makan ni Jabalay. Kasano nga dagsagana, papang? Kat adatamat dito eh. Ay na, siya kunti makaabmo dita, anak ko. Basta dapas ka ni Jabalay, gapo iti panagturpos mo. Ha? Oh, apay akas lamas-mas daaw ka. Rabrabakan nakmet, papang. Kasano ko mga dapas kan ijay, kat agpada tang adda ditoy. Kalkalpas lang ti panagturpos ko. Surprise, anak ko. Ha? Papang? Sana gaputa duwata lang ang bibiya. Kat saan ka nakabailan na sorpresahe? Iso nga umay kan, anak ko. No kayat mo, ayabam dagiti gagayim mo. Numayat dalakit ni. Tatalaga nga adapasken ijay balay. Oh, anya anak. Nasorpresa ka kadi? Unay-unay, papang. Agasam? Kinunsabos mo gayam daan ti Lydia, kanda giti kakasinsin ko, tapno agsagana da diti balay? Imbagak meten ken ka, anak ko. Surprise! Para da ito iti panagturpos mo iti sekundarya.
Kaya't ada pa'y may sasorpresa ken ka, Faith. Ha? Anya dayta, papang. Oray anya ti kayat makurso iti kolehiyo. Isu ti adalem. Ha? Papang? Oh, apay anak. Di mo ka di kayat? Kayat ko, papang. Kayat ko. Oh, apay nagsinay ka, Faith, anak. Adda ko makidawag, papang. Kat sapay la ko matapat ganak. Anya dayta, anak ko. Ibagam. Ikarik nga oray anya dayta. Ipaay ko ken ka. Kayat ko amaamuan ti maipapan iti ina, papang. Ah, Pangaasim, papang. Uray day tala ko man ti ipaay mo a regalo iti panagturpos ko iti high school. Pangaasim ko, ma. Mas taawak no apay analiday ka, Faith. Rumbang kumana ragsak ka, ah. Tamalaksid ang nagturpos ka niti high school. Pagadalan na kapay ni papang mo, ituuraan niya kaya't mga kurso. Jose, Adda ka di parikot mo? awan mat. Apay nga rin analiday ka. Di, Ka. di naksangamin patgan ni papang itikid daw ko kankwana. Ha? Kasano di nakapinatgan ngay? Di mo't pagadalin na kangarod iti kolehiyo nga orean niya pa iti kaya't mga kurso. Saan amay papan iti dayta, Jose? Ada sa bali akid kidawag kankwana. Kat aging gaita. Jak pay amo no patgan na no saan. pasensya ka no napalabas ti sumagmamanungal daw. Sakbay nga ibagak ti pangadeng ko, anak ko. Papang, Sipod na adaan kay tinakam. In ka gumaak aliklika na mapagsaritaan ti may papan iti inam. Nang runa dudumdumngag ka. papang, no talaga saan mo akayat nga ibaga kanyak ti may papan ka ni mamang? Saan ako nagpilit? Lipatan tala. Saan, anak ko? Saan? Husto ka. Rumbang lama amuam tagpay sumay papaniti inam. Aklo nagkakayat ko nga ilimad iti agnanayon. Hangam talaga gayam adumtang ti umno a panawan. Amasapul nga ibagakken ka. Papang, Kat dayto yung ti umno a panawan, Faith. Dumngag ka, anak ko. Taibagakken ka ti amin, maipapan, iti inam. ti amok ididamo. Talaga nga awanan ti maamuak maipapan iti inak manang Emmy. Ngamkas iti imbaga ti amak. Adda umno agundaway para iti amin abanag. Kat daydi akanito ti umno agundaway tapno maamuak ti amin. Agingga iti kabasitan a detalye maipapan iti inak. Imbuksilan ni papangkanyak. Diyak amo no rumbang agragsak, wano aglidayak iti naamuak. Gaputa saan gayam ada kami ti legal a pamilya ti inak. No diket, naaddaan dalaeng iti limad a relasyon iti amak, idi adda iti pagilyan tayo a Pilipinas ti inak. No kunam nga intad ni papang mo ti pakakonta kami ti inam. Anya pa lang aruter aramidam, Faith. Jose, Konta ka mo na. diyak amo Jose, kasla adda amak ko. Anya? Unay kamutin. Nagbayag nga inalman mo amaamuan ti may papan iti inam. Ita taympod nun ni papang mo. Kan addan pakakontakam kan kuana.
Maamak kan? Kasano dayta? Jack Amose, pampanunutat ngamin timbaga ni Papang. Anya nga imbagana? Patibkarak ko makano ti pakinakam ko. No bilang kontakak ni mamang ko. Ni kano Papang ti kang runaan ang masakitan no masakitanak. Ha? Ni, kasano dayta? Jack mata mo. Isungarod ako nakakaslamot kan adda amak ko amang kontak kan ni mamang ko. Makamuditan, i-message ko ti inak. Talaga akayat ko ang mamam mo. I-message ko iti intod ni Papang apang kontakak kan kuana. Naimbag nga orasyo. Siya ni Faith ni Ben ti amak. Isend ko na. Aday ta, na-isend ko na. Ay, Diyos ko. Agtib-tibayo ak. Ag-reply nga ta ti inak, iti pa nang i-message ko kan kuana. Sapay la ko matag-reply. Nangina ti bayad ti text message, di balasiw taaw. 15 pesos ti kada text. Iso asapay la ko ma, tag-reply ti inak. Sapay la ko ma. Faith, anak. Apay, anya tinapasamak. Apay ngagsangsangit ka. Papang. Lahat mo tan nga marakop ka kanya. Apay, anak ko. Anya tinapasamak. Apay ngagsangsangit ka. Papang. In-message ko ni mamang. Kat, anya timbaga na anak ko. Isu ka di ti makagapo. No apay ngagsangsangit ka ita. Uwan, Papang. Ibagam kanyak no anya ti imbaga na kang kaanak ko. Ibagam kanyak. Pinasakitan na kakaditi inam. Saan matkat di, Papang? Apay nga rub ngagsangsangit ka. Kasanamat ngamin, Papang. Nabayag akailiw ko ti maadaan iti ina. Isungarod akinid daw ko kan ka nga ibagam kanyak. No kasano ang makontak ko ni mamang. Faith, anak ko. Intorturad ko tinang i-message kan kuana. Nabayag santo nag-reply. Upat sa nga oras. Kalpasan na. Haylaan tin-reply na kanya. Faith, anak. Imbagak matken ka saan ka di. Agbalin ka kumaan at tibkar. No talaga akayat mo amam mo ni mamang mo. Narigat nga minti sitwasyon, anak. Imbagak matken ka. Adda legal a pamilya na. Iso pang nga asim anak ko. Aganos ka. No talaga kayat mo amam mo ni mamang mo. Aganos ka, Wan? Saan ka asumuko? Ituloy mo ti komunikasyon mo kan kuana. Saan ka alapdan? Basta agbalin ka kumaan na tibker, anak ko. Kaya't mga asawan, Faith, agtultuloy yung ti komunikasyon yung agi na? Wan Jose, iso na laon ta. So magmamanong oras santo ag-reply iti text ko. Kas itay agsapa pay laang ang nag-text akan kuana. Ngamni, malaman, awan pay reply na. Amangan mo't no busy, ah. Ayan na, aya. Ijay Colorado, USA. Ha? Amerikana ti inam? Half-half. Pilipina kano ti lolak ko na ni Papang. Ti lolok ti puro nga Amerikano.
Kasta ka di? Wan. Ne, mabait lang nga. Amang ano ni Papang tinag-text. Ha? Jose? Ni mamang ko tinag-text. Mabait lang nga. Basta ti-text na. Kasjay tinagbalin a set up mi iti inak manang Emmy. Pudno nga dan komunikasyon mi. Ngam mabayag santo ag-reply. Kan uray na minsan, di nakman laki numusta. Kan tikang runaan apakasairan tiriknak, di nakpulos inawagan iti anak, kabayatan ti panagsinukat mi iti text message. Ngam uray no kasta, naragsakan naklatan, nang runak at adamot lata ni Papang amang padpatibker iti riknak. Agingga adimteng ti gundaway, anakaawatak iti mensahe, anakaragsakak launay. Ano dyan ko nam, Faith? Agbakasyon dito Pilipinas da mamang, Papang. Kamaudyanan na, agkita kami matlaangan. Ha? Oh, saan kayo kadi amaragsakan itimbagak, Papang? Kunak, agkita kamin kan ni mamang, tagbakasyon da dito Pilipinas. Anya kayo mutan, Papang? Apay analiday kayo. Saan kayo amaragsakan para kanyak? Maragsakan ak anak ko. Iso na lang ta. Madanagan ak para kan ka. Ha? Apay, Papang? Basta. At dadanag ko, anak ko. Iso adi mo kumaliplipatan tay bilin ko kan ka. Agbalin ka kumaan at ibkar. Anyaman ti mapasamak. Agbalin ka kuma anatibkar. Maragsakan ak para kan ka, Faith. Kamaudyanan na, agkita kayo mutlangan nga gina. Agyaman na, Jose. Naimbag ka pa, itamaragsakan ka adagos. Apaman anaamom tinapintas adamag. Ha? Anya ti kahit mo asawan? Ni ngamin, Papang. Nadlaw ko ang nagliday. Idinaamon na nga agbakasyon dito Pilipinas ni mamang. Kat kuna na nga agbalinak ko makano anatibkar. Faith, kasayatan no tong palong matlata ti balakad kan ka ni Papang mo. Laglagi pam. No addaman ti talaga ang makaamam mo kun ni mamang mo. Iso dayta ni Papang mo. Papang, husto ka din dito akawas ko? Nakapimpintas ka, anak ko. Nakarkaron ang nagminar di kinapintas mo. Gapoy ti kawos mo ita. Si kamot, Papang. Bula, anak manan ako nak. Saan man, Faith? Talaga nakapimpintas ka, anak. Balasang ka talagan. Kat nalaos ti panagyaman ko iti namarswa, tanapadakkel ka anasayaat. Nga oray sisyak lang tinangbiag, kan nangaywan kan ka. Si ka ti the best father para kanyak, Papang. Kat agyaman ak unay. Anya ngay, gusto ka din dahito kawas ko ang makisinarak ka ni mamang? Uhen, anak ko, bagay mo launay. Faith, anak, taybilin ko, ha? Agbalin ka natibkar. Papang? Anyaman ti mapasamak, anak ko. Patibkaram ti pakinakam mo. Katno bilang laeng, awagan na kumadagos, Faith. Hi, mamang. Shh.
Ha? Please, di na kawagan iti kasta. Ha? Tita ko nam kanyak. Di na kawagan iti mamang. Apay. Anya ti makagapo. Tadiyo kaya't nga awagan kayo iti... Oh, come on. Saan ko man natangkan ti ulom? Call me tita. Kasta ti kayat ko. Sige. No, isutik ko na yo. Tita. Kasta ti kayat ko. Katsakbay ayam amo kay ti asawa kan anak ko. Ipagpakaunakon. Kaanakan ka, kat ikitnak. Anya? Sapay la ko matanalawagkan ka dayta. Okay, sumurot ka kanyak, tayam amo kay ti pamilya. Ngam tandaanam, kaanakan ka, kat ikitnak. Diyos ko, nagsakit matanda ito yung mapaspasama kanya kita. Jack pulos ni namnama akas to iti pagpanagan ti panagkita mi iti inak. Nagsakit. Mga asim, Diyos ko. Ikanak iti kirad ti pakinakam. Asumango iti pamilya ti inak. Babaan iti panagpamarang ko akanakan na. Hindi na kumabaybayan. Diyos ko. Oray lagluluk ti tumeng ko iti daydi agundaway manang Emmy. Jack pulos ni namnama kas jay ti mapasamak. Iti kaunaan agundaway apa nagkita mi iti inak. No pay kasta, inturturod ko ti simmango iti pamilyana. Kat pinampanunot ko latan ti kanayon nga ibalbalakad kanyak ni papang. Ti kasjay apagten, kat napasarunwan pay, aging gaan na irwamakon. Kat kasla normalen para kanyak ti amin. Nang runa ta tinulungan nakmet ti inak, iti pinansyal a pagkasapulak. Kat isupay tinang tulong kanyak, tapno makadano nak dito'y Colorado, nga isumet laeng ti ayan na. Tilatan imulak iti panunot ko, uray pa'y dinak bigbigan nga anak ti inak, ti importante kat binyagnak idiin sikugnak, kat naimatangak ti kinangayad ti lubong. Dito'y matan abroad tinakamamuak iti nagbalin akapisi ti pusok, kan nangipasngayak iti anak ko. Masansan ti panagbakasyon mi dita Pilipinas, idi awan pa iti pandemya, tapno sarungkaran mi ni papang. Ngam ita, makatawanan asaan kami anak kaawid. Ngam nam namaak ang makaawid kami ita atawan, kat agtalinaed kami pailaang dita Pilipinas, tapno makadan nami ni papangko. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Faith. Pagayam ko a Faith, agyaman kami met iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Kasakitan siguron para iti maysa nga anak. Nang runa kadagiti kasken ka anasayaat nga anak, di saan abigbigan ti bukod na naganak. Ngam amom pagayam ko, iti sabali abanda, dayawan ka. Gaputa saan ka nagpailuyos iti sakit tinakam. Kat nagbalin a positibo ti panirigam iti biyag. Iso ama siguradok pagayam ko. Agbalin ka anasayaat, kan manangipatag nga ina, iti anak mo.
Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dada, tibiya. Intun mapunas dito'y lagi Dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Paris kadagiti tugon iti danal tibiyak. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Ethel, adinan inlanad ti address na. Ngam addalaang dito'y pagilyan a Pilipinas. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad daklatan itinagan nga Ethel, kat aklunak amay saak kadagiti naayat adumdumngeg iti daytoy a drama, nga uray idi maipatpatangatang kailaeng iti radyo. Agis eskwela akpay la idi, naesemakon nga agdengeg iti drama. Maasyanak iti maseknan kadagiti nangegak apadas iti YouTube channel. Awan ti panggep ko amang ibaba kadagiti na ibilang a bagong bayani. Ngam mainaig matlaang iti maysa nga OFW daytoy innak ibinglay. Kadagiti makangeg nang runa kadagiti OFW sapay la kumata sa andakto a husgaan wenno karurod no apay nga inyo man kumat iti daytoy a programa ti pakasaritaak. Takayat ko laeng nga ibinglay, tinagbalin, apadas ko. Oh, apay Ethel, anya ti problemam? Apay adi mo kaya tapalubusan nga agabrod ni Mickey? Saan mat nga iti kasta, mamang? Ngam amoy mat akaan anak ko pay laeng. Marigatanak nga agunay no. Ay na, saan arason day tatapno lapdam kit din nga agabrod ni Mickey? Di ka katagyaman no maka-abroad tapno sumaya at ti panagbiagyo. Mamang? Kan maysa, no kaduam amang taripato iti impas ngay mo ti pagparparikutam. Adaak mo ditoy. Agkaabay laang mo ti unit nga baabangan tayo. Adaak mo tamang kita kan kano bilang laang. Iso nga awan ti parikot. Sana rumbang alapdam nga agabrod ni Mickey. Tapampanunutan na laang ti pagsayaatan, ti pabilyayo. Di mo kumamutan imbagakan ni mamang dinagsaritaan ta, Mickey? Anya nagsaritaan? Di may papan iti imbagak anasaysayaat no di kan agabrod. Apay anas ka nga ibagampay laang ka ni mamang. Anya kumatidakes na nga, kat inakmat ni mamang. Naibkas ko lang matiriknakan ko ana Ay. Apay aya? Kinasarita nak namin, kat sidsidiran nak. Apay ka no adi ka palubusan nga agabrod. Ha? Saan ka matalapdan nga agabrod, Mickey? Tikid daw ko laeng, saan ko mga ita, takaan anak ko. Ethel, isuntumot lang nga iso. Iso kasayatan nga ipagnakon dagiti papeles ko, tapno maka-abroad akon. Palubusam latan anak kau. No parikot ti kadkadwam. Agnaud kayo ni taapukok dito'y balay. Tatang, saan ko mo tamabali na basta panawan latan ti renrentaan mi apagnanaadan mi?
Nang runak at madanagan ni Mickey, tawan kadwa ti katuganga. Sa bagay mo't kit di maawatak mo't di asawam. Ay, Apay nagsinay ka itinaunal. awan tatang, di daklatan ni kaskaso. Adala ngamin dagiti banag adyak maliklikan a panunutan. Mamati ak ang marisot no anyaman dagita apagparparikutam Ethel. Di napatag, di ka umibot iti namarswa. Di nakabaybay anti Diyos, anak ko. Naornusan ti amin na masapol ko. Flight ko lang ng Orayak. Mickey, Napintas tagbalin na trabaho ko di abroad, Ethel. Maipakat ko tinadal ko. Dal ko. aganad ka ijay ha? Aganad kayong matapanawak dito Di mo ba'y beanta anak ta? Kastamot ni mamang. Wen, di kagdanag. Kanayo nalaglagi pa nga isong aga brudak tapno manggad. Kaya't kayo nga iaon itirigat. Agyaman ak no kasta, Mickey. Laglagi pam akanayon ti imbagakan ka Aganad ka ijay abroad. No pa'y maikawa ak, takaan anak ko kat nga rod idi. Awan tinaramidak no di ti tumuluklatan iti panagabrod ni Mickey manang Emmy. Kagiddan ti panangasikasok iti anak mi. Isumat ti panangasikasok kan ni mamang. Ta isukat nga rod ti bilin ti asawak. Amin dagiti gagayem ko, ibagbagada ang nagasatak. Gaputa na pintas ti trabaho ti asawak iti abroad. Agbalina kon ang naginawa, banag aninamnamak met. Ngam kalpasan ti 10 atawan akadana ijay abroad. Agbayad manan iti pagadalan ti anak ta, Mickey. Namnamaak ti ipawit mo Tapno ada inayon ko iti natgadak a pagbayad ti anak ta iti pagadalan. Imbagak matandan ka, Ethel. Pasensya kan ta sa anak ang makapaw iti ta. Isong ay remedyong pumapay lang ti magastos. Mickey, anya ngamin talaga ti mapaspasamak. Apay akanayon akasta. Anya ka matan, Ethel. Amumot asaan ang nalakatag trabaho dito abroad. Kasano ako na asaan analaka? Di mo't sika tinagkuna nga iso adita ti kayat mo apagtrabahuan? Tapno nalaklak ka adumuras ti panagbiag tayo? Ti panagbiag mi iti anak mo? Unay gakit din Saan ka kumangagsaw iti kasta, Ethel? Maawatan na kumamot Apay, ti kunam. Di ka maawatan, Mickey? Kanayon nga awatan ka. Sa nga pulon atawan nga agtrab-trabaho ka dita. Ngam adda kami pay lang nga agina dito'y sigod aren rentaan ta. Ethel, Sa nga pulon ti tawon ti anak ta. Namidwa pay la nagkita kayo. Namidwa pay la nagbakasyon ka. Tirigat na. Manipod na adaan itinakam ti anak ta. Kanayon latan ang makibuybuya iti telebisyon iti ayan ni mamang. Tangamin, awan man lati bukod tayo at telebisyon. Ngam nagreklamo akadi? Saan apulos, Mickey? Iso adi mo kunaan, adi ka maawatan. Umdas ka din day taintad ko akwarta, anak ko. Wan tatang, adamot urnong ko iti panaglaklako kadagiti agduduma a cosmetics. Ethel, anak ko. Ay, Amo kamasyan kayo iti kasasaad mi iti apo ko yo tatang. Ngam di kagdanag. Mangmanggedakmat. Babaan iti panaglaklako kadagiti nagduduma a cosmetics. Isong adalat ta pangalaak iti pagbiag mi iti anak ko.
Apay di katugangam ngay. Di nakalakit din matulungan aya, kat para mo't iti apo ko na. Kanayon nga ibaga na nga awan kwartana, tatang. Anya? Ngam amok. Dakdakkel ti ipatpatulod kan kuana ni Mickey. Ngam kada kami nga agina. Anya? Saan la dayta? Nakumpleto ni mamang ti appliances na. Idinto tada kami nga agina. Ultimo telebisyon na pagbuyaan ni Ronnie Boy nga anak mi kat awan. Iso abidto timbagbaga dagiti gagayem ko. Agumin awa ti biyag ko. Gaputan na pintas ti trabaho ni Mickey iji abroad. Dakkel abidot, tatang. Apay, Ethel. Naggapuam. Alas 8 ni tirabiingam itakala nga sumangpat. Pasensya kayon, mamang. Sinarak ko pa'y namin dyan nagbayad iti inutang na cosmetics alako. Sigurado ka. Amangan ba no sa bali ti sinarak mo? Ha? Agpanunot kan agbain ka kumamot no bilang laeng Ethel. Nakakaasi di anak ko amang manggad iti abroad. Panunutom kumamot ti rigat kan sakripisyo na amang manggad iti adayua. Mamang, awan ti dakas nga aramidak. Saan da ko mapagpanunutan iti dakas? Ay, kat nasaya at no agpaiso day ta nga imbagam Ethel. Nalangarudan, ingkabagkatan na ni Ronnie Boy ang nakaturog iti sofa di tayan ko. Takayat ko matanti agina na. Uwan, mamang. Imbes ko mamakailanak mo. Una yun ti katuga. Matanti agaw awin. Tsak lang pagarok nga dagayam dakas nga atap na kanya. Una yan. Mami, apay nga awan ti TV ta dito'y balay. Ha? Kuha anak ko. Saan ta mata kasapulan ti TV? Saan aya, Ronnie Boy? Adda ko mamot TV ta, mami. Takno dito'y akong balay nga agbuya. Saanon aditayan ni Lola? Apay anak, di mo kayatan ti makibuya di tayan ni Lolam? Kayat ko lat damat, mami. Ngam may mayat ko man o damat TV ta. Awan pa apolo sa appliances ta, mami. Ngam ditayan ni Lola. Adda pa'y fridge na. Washing machine, kan computer. Ronnie Boy anak, saan ka latang agsapol iti awan? Ano santa noon niya ti adda? Tinasayat anak ko. Ingkakit di agdigusen. Tasyak, isaganak pa'y dagiti lakok nga i-deliver ko. Alan, mapankan, anak ko. Kasla imposible a panunutan, ngam agpaiso, manang Emmy. Nabayag nga da ijibalasiw tao ni Mickey nga asawak. Ngam nagtalinaad kami lata iti balay nga ababangan mi. Noan niya ti alikamon mi a pinanawan na, isulat ta. Tinainayon laeng kat dagiti naipundar ko, kabayatan ti panaglatlakok iti cosmetics. Ngam iti ayan ti katugangak, kumpleto ti alikamon na. Malaksid nga da computer na, nginginaan pa iti cellphone na. Dila ang ipatpatulod ni Mickey kada kami nga agina, kat ti pagbayad mi iti abang, kan ti pagbayad ti anak mi iti pagadalan. Ano maminsan, kat siyakpay ti mangibaklay. Agingga akalaat asimmangpet ni Mickey, adi na kami manla pinakaamuan. Apay adi mo yung baga sumangpet kagayam. Ay na Ethel, kalat namin daytoy.
Iso saan kayo na napakaamuan? Kas makita mo't may sala nga bagtiimot ko asim mangpet. Apay amin, anya tinapasamak. Mabalin ka di Ethel. Saan ka kumanyag damag pay? Mabisinak. Ada ka di makan? Ada, naimbaglaangan ta nagluto ak itay. Tano saan? Awan ko matikanam. Ay, mabisinak ka talaga Ethel. Idasaranak man iti makan. O sige, mabitlaan. Darasam mabisinak ka talagan. Kalpasan ng mga anak, kaya't kunti agina na. Mamang, mabalin kayo kadi ang makasarita? May papanitian niya. Agdwa bulanan manipod ka lata si mangpet ni Mickey. Inal daw pa rumrumwar. Ngam di naman ibagbagano sa dino ti papapanan na. Amuyo ka din anya ti mapaspasamak? Ne, hapay ngaya siya ti pagdamagam. Anya ko mati amok kay. Da kayo ti agdandan na siya ka ti pagdamagamon. Ha? Kuwang amin. Ang mga nooda na ibagana kada kayo, mamang. Ay nahawan ti bagbaga na kanyak. Kano adaman, anya kumaka po nga ibagakan ka ngay. Anya? Iso mabalin ka di Ethel, saan man na siya ti palutputam. No anya man ti mapaspasamak kada kayo agasawa, awan ti bibiyang ko dita. Sigurado ka kaditi ar-aramidam, anak kao. Wan tatang. Kayat ko amaamuan noon niya tiag paiso. Ay, oo na yan. Andyan ti mapaspasamak ka na kayong agasawa. Talagang amin anakaro ti panagtibayok tatang. Marikriknak. Adda milagro nga aramidan ti asawak. Ethel, Amuyo mat ti panagsakripisyok para iti estado mi. Para iti anak mi. Para iti pamilya mi. Iso adidak mo't siguro mapabasol. No kasto'y aramidak ita. malangarod anak ko. Maganad ka Amangan kit dinon niya ti mapasamak. Makamuditan tatang. Basta paliiwak ni Mickey. Surutak itinaliman. Dayjayan ni Mickey. Di na amo na surutak itinaliman. Sino nga tatag na iti balay a pagturungan na. Dayjayan, nagtuktukan iti balay. Ne, lalaki mo tinanglukat iti ridaw. Sino at... Diyos ko, naginagakda iti bibig. Iti lalaki ang nangilukat iti ridaw. Anya ti, kaya tasawan ti nakitak. Sino ti lalaki aga in-inagak ti asawak? You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nakla atak iti kasjay na imatangak man ng Emmy. Kat ora mismo, di marupak iti balay anapanan ti asawa. Gamwak. Gam nakarkaro pa iti nakita ken naduktalak. Iti daydimutan akan ito anasumbatan ti amin asaludsud ko. No apay nga iti kinabayag ni Mickey ija abroad. Kat awan apulos ti nagbaliwan ti biyag mi iti anak ko. Tamalaksid gayam iti inana apat patuludan na. At dapay sabali abibiyagan na. Nalabit anauman kanyak ko na kuma. Ngam imposible. Gaputa lalaki mo't tinaduktalak akarelasyon
kan bibiyagan ti asawak. Saan mo ten ang nakapaglibak ni Mickey, kat inaklo na ti amin, agraman ti pudno a kinatao na. Pimanaw kami iti anak ko iti renrentaan mi, kat nakipagnaed kami iti amak. Itamanang, 98 ti tawen ti anak ko. Kat manipod iti pinanawan mi ni Mickey, awanen apulos ti damag mi kenkwana. Ulitak ti imbagak iti damo apaset ti surat ko. Saan apanang dadael kadagiti kakailyan nga adda iti balasiw taaw? Ngam ammok nga adda ti sumagmamano nga addamot na lidem apalimad na. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Ethel. Pagayam nga Ethel, umunay ti amin, agyamanak ta intalek mo kada kami ti sensitibo apadas mo. Agduduma ti galag ti tunggal parswa. Agduduma met ti pagirayam ti riknada. Nasakit a panunutan ti napasamak kan ka, wenno kada kayo nga agina kunak manlaengen. Ngam kasayaatan no ipampaminsan mon nga itanem ken nilipat tinapait apadas mo. Kat itultuloy mo asarangten ti anyaman akita ti panubok ti biag. Mamati akabaalam nga ipundar ti anyaman akasapulan yung agina. Gaputan na aramid mo daytan, sipod pay iti kanito anapan iti balasiw taaw ti asawam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana ti biyak. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong litay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugot iti danal ti biyak.